ก็กล้าหาญโดยเขาเรื่องจะให้กล้าหาญเขาเรื่องกล้าหาญโจลเปจนะกล้าหาญเขาเรื่องกล้าหาญโจลเปจไปถือเอาไว้ยึดบัตรบังออกกะนั่นไงบัตรบังออกกะจังช่วยยังไม่กระได้เอาเวลาในขนมไม่ชิมไปได้ปฏิเนในขนมเปลือกกระดาษไว้ตั้งมาเปี่ยจากไปดามกิจชาระซาไรบ้านเวียนมันคว้าออกดอตเตนเนี่ยมาเนี่ยมาเอาแต่ยืนระซาไรบ้านเวียนมันคว้าออกดอตเตนเพราะนั้นเนี่ยคว้ามันเนี่ยก็จังกับผมพลายไปคนไอ้เจ้าให้ก็จังดอตไปคนไอ้เจ้าเราซาตายก็จังแผลท่าอาการได้ก็เห็นดอตไปคนก่อนนั้นคือจังปัจจัยถ้าก็คลาหานแต่ได้ไงเขาวิ่งอัดเป็นกระไรโฉบอยู่เลยไงเขาวิ่งอัดกระไรโฉบอ่ะคลาหานตัววิ่งอัดกระไรโฉบอัดไปจิโรคหายไปคลายืนติดจิโรในขนมไปได้เป็นแบบไปสอยืนติดจิโรในขนมไปได้เป็นแบบไปสอไม่ใช่แบบไปคนไอ้ดอกอ่อนฮาลีนะอย่างในเตียนอย่างไรบ้างสกปรกเพิ่มโยบายนั้นสำคัญนะบ้างสายสกเล่งสกบายสายสกเล่งสกเพิ่มโยบายหรอเนี่ยนะก็เกจเจสลายปฏิกิริยาคลุนแรงให้ระเบียบสลายบอกมาดูเนี่ยเนี่ยเวียนมันโดยที่นี่ดีมีลักษณะเขาคนนี้แต่ตู้จียังนาก็ได้ตู้จีสลายแบนนาก็ได้เธอยังไม่เอาเมียนสกเพิ่มโยบายหรอยังสมได้แต่เราสกเพิ่มโยบายให้มาส่งเพิ่มโยบายระเคระคะจบให้กรมลุงคลุนจะบุยหนึ่งบรรดาปอดเมียนได้ไปปูนอุดสสารปีวิระเพียบให้กรมในกรมรุ่งเพิ่มยอบเหนียวจะบุยหนึ่งบรรดาปอดเมียนหรือกรมมหาชนมาจนวนเต็กได้ปูสสารให้ตายต่างยืนจีวิระชนจีเนี่ยสนาหาจีดจีเนี่ยได้กาปีจีดไอ้หลังหลังไอ้จะดำนั้นกรมรุมเพิ่มยอบยอจะมวยนั่งปีออกนั่งปีกันนายเยิ้งรุมเพิ่มยอบยอจะมวยนั่งปีออกนั่งนะเยิ้งคือจังอุบายกอลที่ให้ให้เยิ้งอัดเมียนสกปรกหล่อตีไงคอยอย่าเลยบอกคนอย่าเลยแล้วชมเลิกดูแต่หอเชิญอยู่บ่ายดำไปพลัดโดคือยืนเธอดมกอลพอประโยชน์เจ็ดจิตถมดมกอลชันแต่มันเนี่ยสิการยืนจิตถมนั้นดมกอลพอประโยชน์ประจิบรถตู้ตื่นจิตถมจังบ่ยืนเจ้ดมกอลพอประโยชน์ตั้งใบนั้นจิตถมแต่ยืนเธอคือไม่ยืนคงทื่อในโยบายเอาที่จับดักกบตีมวยตีปีคงทื่อในโยบายรถเจ้าสระตีใบกรมทุนนโยบายเอาที่ไว้ไปกลางใบนั่งชีสกปรกเพียบระบอกเนี่ยต่อสู้มาเตะบัสนาจีอย่างใบนั่งเนี่ยต่อสู้มาเตะดาวสันเตวิธีน้องสังคมไปเจอตะกตัยมันอาทัวบานเตะรุมเพิ่มยอบยัวจมูกหนึ่งเปียกีอูดกีสสาธาจีเวระชนสนาหาจีดอันนั้นคือบัดบองออกกะหายบัดบองสกปรกเพียบไปได้กุ๊กแมนจีสกปรกเพียบละอ่อนเต๋อไปไว้ใบกระบาลแมนจีสกปรกเพียบละอ่อนเต๋อรถจอสก์มันแมนจีสกปรกเพียบละอ่อนเต๋อผมบอกอยู่แล้วนะอันนี้คือสกปรกเพียบนโยบายสำคัญนะสกปรกเพียบนโยบายวินอมมอกในสมรภูมินโยบายเวียดบานมอกในสมรภูมินโยบายจังนะแล้วจำเลือกอุตหะมวยเลือกอุตหะท่าทำไมนี่ยังเคยวัจจุอสิสไรกัดสัมเพียสจมูกหนึ่งทางงาเป็นยมมันสควอจมูกกัดก่อนในยัยดอเรื่องที่วิซาได้จบกุกหายอสิสไรบานโพธาที่วิซาหรือก็หยับเซมเซติดนั้นจีเนสลายปฏิกิริยาประกอบให้จีเนสลายแบบแผลให้พิมพ์บานเคยคือในเย่ตือเปียปอนจมูกนั่งชมูไม่หงเสียงถ้าเปย์ดำไม่หงเสียงจบกุ๊กกีวิซาวนั่งตายแต่ตือสู้สกตุกเจียโฮไฮ
hơi ở xí tới đây tha kia vì sao cứ chim mình lọ chim mình lọ chẳng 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 vậy là kia vì sao cứ chim mình lọ mình khu có trong khỏi ní mày hồng riêng đăng kia vì sao họ chấp kia vì sao đặt cục tôi để sao chẳng ấy bà miên hướng khá nhẹ xa qua đầm miên nó còn ở trước bà còn sai nâng quạt mình bác quạt từ lược cầm phúa mình nước đói mình chỉ bạc loa thà ta kia vì sao có chỉ tranh vì cục máu hai miên sao bạn lại chất đa su sọc tục mẹ tù mà nẹ gì ca mẹ tù này vô bài đói ấy ấy như có dạng mạch chẳng dương trời đang tham môn nâng dương áo credit từ kia vì sao mẹ xa qua đầm miến thử ta xoay rộng vào phục qua đầm miến áo chức bạc và phục qua đầm miến ở chứ ba tha phá kia vì sao quát bất chì chùm này về vì lý nơi khăn ông ca từ xua sọc tục nè tôi mà nè sĩ ca để quạt trình vì cục hỏi á đối đại ba mình dạy đại ọt dương mưa khăn khéo dương vô thật kia vì sao cứ chứ mà nó lõ lõ nè đại quạt trình vì cục hỏi quạt đa từ xua sọc tục nè cục nè đầy chuộc cục ấy chẳng hết quạt đa xua sọc tục ấy chẳng hết mà nâng ngày số đây à phải chẳng qua này chẳng à xin giải ban thì gì là xa kia vì sao ha nếu lúc là o chơi môi cho phí nhóm tập tới nhóm cái thảo tạm phết à xin giải đấy và phục vụ đầm miến mình cho bà màn thế vẹn quan hưởng đó nhé cứ quạt áo cho bà thế quạt cho bà thôi tại sao phần đấy quạt vô mình nước màu sạch sẽ tam và quan sọc sài muối đấy mình cho bà ông bà mẹ tháp bờ à xin giờ đây còn vô cái màu sọc sai thà chỉ khla chứng mẹ đại chưa à xin giờ đây mà chưa muốn còn chưa thà cái cái chỉ khla mẹ tam phất thiệt phần bảo biết cái cái thì mẹ khla thì và phần tay đời xa tay mẹ sắp tăng chứa đời xa thì đọc tăng bị đau máu cái miên chùm nưa từ lừa vật trụ nắng chứng chỉ chưa tăng bị đau máu chứng cái ông bà cái cái ở đây chỉ khla vì ai nhiên hướng phi tí mũi cứ cái đấng qua đầm miền bắc phần đấy cái mình phổ sai cái phơi chi disinformation kịp sai qua đầm miền mình phần chân mình nhắc lại phải chẳng qua mà tí pí cứ ấp miền qua đầm miền mỏng còn là khơi kia vì sao tới khúc mình ban vào khúc mù là hết mình ban sai chỉ điều đồ mù là hết cọc sai cho tám tầm đá để ban khơi nhân tử để ban khơi nhân tử đọc về sai tam tuần nay để ban khơi nhân tới kia vì sao về tới chi về đẹp chuẩn này về tới chi về đẹp chuẩn về tới chi mình đi lõi chẳng tới trong miền đông của phục vật thà ta hãy ban chỉ kia vì sao về đại quạt tranh vì cục màu vinh hay khỏi màu quạt tranh ta từ xưa sọc tục về đại mai không riêng chọc cục về đại nhạc xem xem thì chọc cục kia vì sao tay cả từ xưa sọc tục từ tại chỉ riêng rõ khai hay đấy vậy miền xưa ta hay đấy ban chỉ kia vì sao miền phê về ly từ xua sọc tục nẹ tôn vô bài nẹ tôn nẹ sĩ ca từ ngon hơn nghĩ hai đây vậy nhóm dây tập vì nẹ tôn vô bài thì đã phải vô bài rồi cho miễn đăng này ớt không không phải nhóm thạp đăng á đăng cà phê là kia vì sao tư nâng hay mình cua mai hông sẽ đăng đăng kia vì sao lại mình đức khơi phê để chụp cục kia vì sao lại tay từ xua sọc tục ấy lại đừng lại chị đăng chứ mình đang hướng với thì ớt nhóm kích thạp đăng nghe với đăng hướng với mình xài chẳng nghe thấy mình được mình vậy ta chạy nó về ta chỉ khla để học vậy ta chẳng nghe nè nghe rương phật vậy chứ rương phật kia vì sao cứ không một hai mà đón đại là kia ao kia vì sao cho tới nó không một hai mà đón nó kia ao lối tam là dạ kia vì sao làm bấy giờ tới ao không niêm chỉ nhận tới xua sọc tục không niêm chỉ nhận tới xua sọc tục kia vì sao mày không riêng cứ nhận được tới cứ nẹt kẹo và tên mấy cái gì nẹt ao lối tam rồi dạ kia vì sao ta bấy ao kia vì sao tại thời sự cảm một việc hay ao nâng mình mẹ ao tại quạt tại tê thế nào mà chú bài chơi tận nào mà chú bài ấy dừng ao quạt sẽ mẹ từ quạt nẹt can lối nâng do từ hiểu lẽ nẹt can lối nâng do từ sọc sọc quạt na từ cá quạt từ cá tê nè quạt từ cá tê ủa chỉ một phép quạt có miên có vật đẻ mẹ quạt từ quạt từ khai thì hai thế bằng quạt từ quạt từ khai vì búa nè khang khéo nè đại gặp đấy nhé thì bắt tục bắt đạn lùi nó tới cọt ở cọt nó từ nè từ nó nằm bây giờ lùi nó tới ở mày không tiền phong
bông bông lọp lưới ấy ta nẹt cái tình châm nẹt chuột tôm nẹt cái ca ấy hoa ta cái nhôm ấy có lọp thấy kia sẩm hẹp bông và trăm khai chỉ riêng rọt khai ấy là mấy chui phụ quạt nó hay khi nhôm tay này cái cà phê để chui chui tới chân màu vinh châu kê chân màu vinh châu kê để khi nhôm phở phịa thả đom phong kê bay tập phong luôn ấy luôn này nắng hướng các ngày nè đom phong kê bay tập phong luôn ấy luôn này không châm kê sẩm góp đó về cái thông thoát cái chân màu vinh cái châu bạch châu là o con sẩm đại cục bạch thì nhé o con sẩm đại cục bạch mà nhớ à phải sẩm vá ngày miền lối complex chui tiệt nè nè à phải sẩm vá ngày miền lối complex chui từ tiệt giờ lẽ chui từ tiệt anh đang chẳng chẳng nhóm còn là sự nghiệp chun bóng ôn thà riêng quất bị chết thì đó về dương dốc riêng quất tới cả lại tới này ở khai tới chỉ riêng đôi chồng dây mấy cũng nhiều việc thiệt mấy chúng ta ca e gió khai tới chỉ sạc là cả ở đó này ai gió khai tới chỉ nè ta ai ca e cả ở đó này là ngày khai tới chỉ nè ta cả ở đó bố nó mình thò mà đá đấy khai tới chỉ nè ta kì cái rụng cục nè chẳng hơi cũng thả lối tại kì sống bay tại dương nè phải chia tập tay nó còn dương tay cái còn lơ còn play qua đầm yên mình bịch nâng vô máu thưa cái ở tới chỉ khá thưa khá ở tới chỉ má thưa má ở tới chỉ cần đo lại chẳng tới về chưa rương muối tại miền ca sọc đại chẳng à vậy thì dương trong bán còn là trong ở sai qua đầm yên bịch đi à vậy thì dương trong sắp thả bờ muối thả muối phí thả phí bấy thả bầy ở chỗ bạc chẳng công ao phải trên cho châu phi tới chỉ bấy bấy tới chỉ buôn buôn tới chỉ phèm sky tới chỉ má à khla ai khla tới chỉ má ắt cả đi chẳng khi ông phải tha hai đứa mang cái kia bị sao tại tay người ta xua sọc tụng mày hồng sriêng bị pro dục lối đã ôi mày hồng sriêng cho nè nè chị nè ao lối tới kia bị sao giờ đã ôi mày hồng sriêng cứ nè kẻ tự tế hai vợ chồng đằng chúa ông phải áp ao vợ chủ đang tự tệ không nè hai vợ chồng đằng cà phết thả men rồi của mình men ta xua mày hồng sriêng to từ nè hai xua mày hồng sriêng to của bạn rứa co màu xua nè ao lối tới của bạn nè ao lối nào đấy chẳng gì nè nè đại bà quân lui hơi miên chàng sầm lên kia vì sao miên chàng ấy thật à nâng chàng chàng ấy ban nhóm còn là phép tha bình đai có đầm miến ai cả riết công chố công yên tư mà chẳng hiền trong mưa khơi tha bình đai có đầm miến vì yên yên tam nẹ dù bài yên yên mẹn tên mẹn yên liền liền nơi sọc mái yên bạch chung mê của việc miên bành ha đó về một nơi sau cảm thấy dân yên mà chậm hiên tiết bia và bà đây hiện nay dân yên á dân yên và bà hai đứa bạn chuyện nhôm tha là tuy giờ đấy quạt yên đời xa hưởng trẻ nhôm mình trong gì phải là ngày đi nhôm gì thì chồng bê đai là kẹt đi khai ca lương tiền mà say bình lý lộ lý sự thiệt là dứt máu xã rốt Ấm Rịch khi ông này chăm bán dưỡng thôi lịch khách mùi chun từ à xin xa đây phép tha à kẹt lịch khách ca đọc bọt cái nạp phạm dân tiến quát màu Ấm Rịch mà à xin xa đây chong xâm phía à sống ao chạy tốn bao dưỡng khi ông chẳng á dùng nhà từ xì rầy làm vậy xì rầy miền ca từ mẹ từ nô vậy chứ rùa dướng cô trong ba nội miền ca sọc tài vậy chứ chẳng hết nè ngày tái phụ quát mà tôi nâng quát từ lập từ vĩnh ắt từ tại sao tái bờ nẹp xèn xèn bạ xèn xèn chít còn là bạc cái liếm từ tẹt tông đời sọc mai của từ tẹt tông bàn này chẳng miền này thà vì tầm nổ nhóm mình sẽ không tha lương tiên thời phở ta bảo con là xây ở đây nâng đạp bay ỏi đạp bay là chỉ mô thân ạ kia bay tết bằng còn tha bởi sân là dương mình bán chung đồng đăng được quát rứt từ thoát mà đá nhẹ xa qua đồng miến bởi sân là miền thân ạ được nuông nà mùi ấy kì mau ấy chân khoản là dương có đo qua đồng miến tha chong ỏi và trụ nâng xâm phi kẻ lý khá lý khá dương ấy chân đấy này dương chung đồng đăng được quát phần đăng ấy dương đức thật lại bài chỉ cái miếng ấy chạy tôm máu á tam phất dương trong phân kia ở dây đai vậy trong từ
còn là tha ca ca đại dương chun qua đầm miên tới kế trong cùng đó cái lúc cái thời ca qua đầm miên đi khang thiện kỳ thường tin này chẳng á này ngày hai trăm sắp sai bị thiện kỳ thường tin này chẳng à chẳng cứ tầm nổ cho bà miên tầm nổ cho bà chẳng không còn là đam từ a xì ra đây tha a xì ra đây và vẽ thạc hai rồi bác phải chịu bỏ rõ ảm rịch nông lúc có miên thạc hai nhông đài chẳng thử cổ rút mật tế ពាជ្ញាបរតអាមេរិកកាំងខ្មែរអាមេរិកកាំងខ្លះមិនមែនខ្មែរអាមេរិកកាំងទាំងអស់ហ្នឹងគេគ្រប់តរយើងនៅពេលដែលយើងធ្វើរបៀបហ្នឹងទេគេអត់គ្រប់តរយើងធ្វើរបៀបហ្នឹងទេគេចង់ឲ្យយើងឈរនៅក្នុងចំហអភិក្រិតឬខ្ញុំអីចង់ឲ្យអាស៊ីសេរីឈរនៅក្នុងចំហអភិក្រិតមិនទំនោរទៅរើតែបាក់ណាមួយនាទេសូមឲ្យឋិតនៅក្នុងហ្នឹងទៅពីព្រោះលុយវាបានទីរត់ហើយរត់វាយកលុយពីអ្នកធ្វើការអ្នកបងគុណ Nhóm mấy nó cứ nạ thư cá tu chi nhóm mình men chỉ nạ phải chăng nhóm chỉ mình cứ nạ bạ phải chi chôn cả đâu phần đại nhóm thư cá nhóm bọn quân từ rót rót dọc lối à xin sợi ban lối vì nắng cứ xem ai nắng lối vì chi rót phần nào ta chỉ vật chủ ai cái tên phần nào chỉ vật chủ sai sầm lên rồi bắt ra rót làm rách phần tại dân thời đang thời dương ban vào cục lối màu pina hơi lối pina nó chỉ lối bọc pina lối màu pi cục hiện đi nè tiếng nẹt quan thổ cả nạ bạ phải chi chôn nơi làm rách của cái thư cá bọn quân tiếng nẹt phải chi từ tay nơi lưu tập đây ở Mỹ để quan thổ cái nạn phạm chia tay nó có cái thứ cả bằng quân vì ban đồng pi chân dân thử ta cùng pin chất nhẹ tiền son kháng nâng của cái bằng quân từ rót rót cứ chỉ nhẹ chui và cái đào vật trụ nâng đó lối ao bằng cái đào vật trụ nâng anh chân dân thử kịch nhé thử kịch ở men tên mình than nên nia cana nên nia cana để à xì rồi đấy nó đối quạt lục chân rồi lục son chân men lục son nâng sẽ phải tại cái nạn phạm chia tay ban chăn bay hay bờ cái nạn phạm ปัจจุบันมันจะชันบายนะปัจจุบันนี่อ่ะเด้บายนะก็พระองค์ชันแน่เอาแต่โยมมาประเคนต่อจากใดแจกฟ้านะพระสองชันนะต่างอ่ะนึงมาดูเลงจะประเคนครูนแผนเตี้ยนั่งลูกมันชันมาไอ้แบบประเคนทำจังหันวอนใส่นั่งจังหันวอนโจนี่นั่งลูกชันนะต่างอ่ะนึงมันทำเอาไปปะนะปะนะพระสองลูกชันนะต่างอ่ะมาจุดโดยกันได้ยังไงมาจุดไอ้กันได้ยังไงเธอโดยกันได้ยัง ก็ช่วยอ่อยบัดบองไปจีจีเวะให้ก็ช่วยอ่อยบัดบองเพียบจีเนี่ยไปจีตัวตายอันนี้ขยมรีคนตรงไหนขยมเชียร์ว่ารอดอเมริกันบุยได้ให้ขยมเธอการบองขุนลอยบองขุนหรือว่าขยมคืออาจเมียจีจำในบุยในตรงการก็ตอนจีกันจอบทาวิกาเอาไว้บรรจุนั่งได้เหม็นซีแบบห้าอเมริกนั้นเหม็นตายคณะปะประชังได้แก้วไปเตะเธอการบองขุนเลยนะเนี่ยความโถคณะปะไปจีจุนนู้นนี่ก็เกิดเธอการบองขุน เนี่ยคือเนี่ยความโถคณะปะเรื่องตีนเดี๋ยวนี้ก็เกิดเธอการบางคนเนี่ยความโถคณะปะใส่ที่เกิดเธอการบางคนเดือดร้อนเธอการบางคนเดือดร้อนยิ่งบ่มร้ายอันนั้นยิ่งเธอบ่มร้ายอันนั้นสายกว่าดมีนเป็นโอเคก็เรียนสายกว่าดมีนอุปกรณ์ใช้เอาใจจิตคลาใช่ไหมเอาใจจิตเตาอะไรอย่างเงี้ยมันเถิดเลยมาอันนั้นขนมกันในยี่หุ่นกีบิตาโมยติดจ่อไอ้ขนมกันในแต่ลูกลีสเตียร์ยุ่งจุยมาอย่างเราพอดมีนต้มเอากวาดจุยโยต่อสัมผัสกวาดอัดโยต่อไปนี่คือจีเรื
khi nhôm chụp nghiệp chun phần năng mà chụp nghiệp chun phần năng vẽ con cho bôi năng rừng năng mà chẳng á ban khi nhôm tay gặp phép bong ôn ở khi nông vật tế cam bạc chế qua đầm yên khá mình mến chỉ qua đầm yên mình tha qua đầm yên nẹ bạc chế tập tay rồi còn nẹ qua đầm yên nà thế vì miễn trả rắc này dấu bài được nghe hai tay tại sao tha ban qua đầm yên mình tha qua đầm yên này dấu bài rồi còn qua đầm yên ai cơ rí hỏi tạc nam miên chả rắc này dấu bài miên chả rắc cái hào xâm này dung chơi này dung hỏi thứ qua đầm yên nâng phá bạ dục chỉ cả phật bạ mà cụ phá bạ dục chỉ cả phật à khám ai à chả cái rốc tới chả rùa à chả mai anh rì quân ấy bởi đăng ai năng kết đăng cục tật khả nế chả mai anh rì quân đợi tiết rì quân hồi hỏi tôi chỉ rì quân tiết cầu viên đợi tạp phân năng đại hả mưa phụ ai rì quân nâng à chả cái rốc tới chả rùa ai rì quân nâng ai rì quân bà man chả nam ấy bà man con chả nam ấy anh đăng kê có đăng khúc thật này trong mạch tươi quân đây thì đại đi quân xa nạ kì xa nạ kì cài phần nào vậy để dương thẩm thánh ấy bà kê lùm yên cả hơi hãy dương này cũng lùm yên hãy vô lấy hãy chạy cơ rộp tập chạy rúa hãy vô là ớt hãy vô là vậy để anh dây ớt bà hãy chạy chẳng tới hãy thơ chạy chẳng là hốt tới hãy vô lấy hãy đăng ủa tay dương đăng chẳng ai ban dương màu phẹp à vật chủ dương nè
nè cầm áo viên chăng do lẽ cầm áo viên chăng chăng á nhôm trong vật chất thì tôi tới thả à, mình tha qua đầm miên bà tê na chỉ bà tê na thế vì không biết là o trên cái này bà mẹ áo thật thắt nơi nóng ạ cái đệ thoa tầng bùn ấy cứ với áo miên o thế nè với áo miên o thế nè với áo miên o thế vì phụ nơi ảm đấy có miên xa qua đầm miên phụ sạm này dũng miên xa qua đầm miên phụ chơi này dũng hay à sạm chơi nhưng hơi tại vì sọp sái bật bắn hay nắng vì sọp sái nè nông cô đảo chui cà phê này đó bây giờ nè tại cứ nè nó cứ nè sạm vô vô lẽ à chay cái đầu cái chay đó à vô lẽ nè mình chẳng à chay cái đầu cái chay đó hãy thấy vô là nó bởi mình vô thế đời sao tại mình vô trong bài này sọc chất thời chay đó hãy mình thử mình đưa nè hãy thấy chay đó hãy nói ngay tôi xin anh đúng đời sao anh chẳng bàn tôi xin anh bởi khác ai trên một đời anh mà mau về hãy nâng vị cái bà này ở thiên trên mốc nè à lối gì ấy mượn anh mau tập xe nhé anh chui cho mũi cái đoàn mũi về chơi anh cái túi mẹ anh chui cho mũi cái áo mẹ mẹ anh chui cho mũi cái về chơi anh thở về về chơi trong lâu anh chui cho mũi cái anh chui cho mũi cái anh lấy một chui cho mũi cái mẹ anh chọc chui cho mũi cái và đâu có còn là trong và chẹp và nâng vào con đấy kẹt toàn cho môi năng lượng năng chẳng và con sọc tai năng thử mạch dương sọc tai ở chỗ nó không chấm hồ mùi tư vì là o chỉ chiên nè vì là o chỉ chiên rương mùi tiết đã nhóm trong gì ấy rương khay đấy trong khỏi nhóm khơi miền này cá bọt nào nơi bắt tập bóng miền về đại này đi viên miên này là đi qua hàm chơi chua rồi dắt nơi bắt bóng nơi bắt bóng nơi bắt bóng bắt nó không bắt xa khai sọc ấy nữa lọc tập hóa sọc tới cái nạp bạc chăm đẹp máy ban trờn đôi chỉ học sắp cùng buồn và đôi chỉ học sắp cùng buồn nơi không chẳng nấu mà cao sắp chiêng hay cái nạp bạc cầm lăng chiết rồi bỏ lục chấm tiêu anh quất mê bạc cầm lăng chiết cái hai vị đại này đi chơi chơi lắm đối chiếc mang tập bumper sầm nỉ nay ông bắt nào dương mưa tới dương khuyên than nước bắt tập bóng đối chiếc khoang đá vị đại này đi chơi chơi lắm đối chiếc khoang đá có nên mấy mang bumper sầm lên chẳng chui chui nị giấy và các anh giấy giấy kia mưa chớn giấy Facebook cái kia mưa chớn cái quan thổ chớn á cái chuyện lãi chớn á vẫn đã đợt lên nước bắt tập bóng mấy ban đầm phơ rồi lên chẳng là lãng chiến lãng chiến ban đầm phơ rồi lên mà thấy về tới chưa cái nạp bạc và chi chốn nó ban chớn chưa mình nạp bạc và chi chốn nó ban chớn đi sầm lên dương ảnh nó kịch đi sầm lên dương á sầm lên dương đại ban á sầm lên cái nạp bạc lên tiền á sầm lên cái nạp bạc lên tiền nữa ông bà cho nơi cái nạp và lần tiên là bắt đầu bóng lên cái sắp chiến cái bán này nhập lịch nhưng thời từ mưa nhưng mưa thiệt mà bọn đẹp hồ thông tội cái nắp bắt chết bán trở chiến cái nắp bắt cầm lâu chiến hơi cái nắp bắt cầm lăng chiến đó ổ tiên sẽ bảo mà được bắt đầu bóng đó ổ tiên khăn lăng chiến cái nắp bắt chết chôn thiệt đó ổ tiên là tập hồ trong khối nó chỉ xâm lấy bán tập bán tập bán xâm lấy này ông bắt nào bán xâm lấy này ông bắt nào chẳng ạc lăng lấy nhưng nó từ mưa ở khai xì mệt khai xin mệt có kê sân cầm đặc lạng đấy nơi khai xin mệt nơi khai xin mệt mà rồi xâm lên chiên này ông bạch nào mà rồi bà mẹ này mà rồi lực mà rồi chờ này này ông bạch nào mà cần nát bạc chăn tẹt máy là tôi bán mà rồi xâm lên chăn tẹt máy hay xâm phong là biết nữa là tôi bán mà rồi xâm lên cần nát bạc NPP nâng cứ cầm lăng chiết nâng là tôi bán đọc mùi xâm lên cái nắp và chỉ chôn Campuchia là tour ban sầm lên thì dương nó cứ đôi chỉ mà thấy rồi sạm sập sầm lên nó tuôn nè mà thấy rồi có sạm sập cứ tuôn quật ngày chẳng miền này thầm mày cái nắp và chỉ chôn mọi vô sầm lên dương tam khai này mũi cứ chơi mệt tèn mà phía phía chỉ mũi nâng cái nắp và cầm lăng chiết mọi vô sầm lên thì cái nắp lên tiếng cứ tạch
cần áp phải chỉ chuyên vô sầm lấy những tràn tiền vô sầm lấy những tràn tiền chẳng á anh đang xem kết tập đi khai năng thì nói bom ôn bị chà na tam ca cua tầng chẳng cầm lang chết nâng miếng cá ông piu niu pi lục xăm đằng xí phong miếng cá quan thổ pi lục yên phong khơi nhé miếng cá quan thổ ti bằng phát dương khơi cầm lang nâng cứ bắt bằng cá quan thổ khơi nhé phụ ấy rồi dương chắc là nị dây tập đây tập đó du du tới nhà nông sọc kỹ lên sao không bắt nó vào lưới quật vô chứ bà quật vô chứ bà à quay kìa quay quật ấp thử cá phát cà phê cái đau ấy tiệt tế cà phê bên miền phi một phía để kịp phát á cà phê muối kẻ hơi tha cà phê cái đau à phát cái nó ngay nha cà phê cái đau này cà phê tí pi cứ cà phê tập cọ bòn phong sạch thân ra cà phê tập cọ có ngay này cà phê tập cọ phát cái ngay uống à nó để chạy xếp mà mà à muối cắt đau sập à muối để chạy xếp cắt đau sập để chạy xếp chấm nay ai cà phê nó bao cầm lăng chiết đi cứ cà phê mình men cà phê cái đau hỏi câu mình men cà phê tập cọ cà phê nó cứ cà phê cái đáy tại cái tục quê là mà tích rồi đó cà phê là tục mà tích rồi hỏi chông tục mà tích rồi hỏi về tới chỉ đục sách rồi giờ lẽ vô là vậy đây không vậy á phải đục sách giờ lẽ nhưng chăng ở tỷ quân cao ông phía nha rồi bỏ lục xong đang xí nó không dỗ bài không có tế hòa ngày ní nhưng khuyên tha bắt bọn mưa cao ông phía nha bỏ quát vì rương ao chạy bọc nào trong bạc xa sọc hai trong nâng bỏ ở cầm năng chiếc thì bằng phát ông bọc nó rồi bỏ dưỡng rồi bỏ đường tiến đó về tới chia dương thà lấy cái nạp bạc chi chân kỳ tinh kỳ ốc tiên kỳ ấy cho kỳ bàm trơn chiên cái nạp bạc cầm năng chiếc đáy lúc xong năng sĩ quạt một phiêu này tự tiết nế chùm nay ai ông bọc nó đại kỳ miên quốc thị đại kỳ miên chùm nay đăng bình bạc cấp kế đa tám để dụ bái nơi khả năng chân kỳ đa tám KWP cứ cái nạp bạc chăm đẹp này kỳ đa tám và nạp bạc chăm đẹp này nó xin riết bỏ ai mà rồi chiến nó mà rồi xong lấy mà rồi cột bỏ ai cái nạp bạc chẳng đẹp mát bỏ ai cái nạp bạc tầm năng chết đọc mùi xong lấy cái nạp bạc phải chỉ chốn được chỉ chiến xàm sập ngã chạy cái đồng tình chạy rú hãy chạy thăm ấy anh vậy nó còn phó anh miên tin đến đây dạy mà cho mưa tin đến đây mau bị khu các ba lại bị chạy nhưng mà bị chân hãy muốn nâng thang anh còn phó anh nè snap hãy mình cho tôi mưa luôn anh tại Facebook thì sắp được anh thì nâng này hãy mình cho từ mưa tin đến đây luôn anh à chú ơi kịp sai tin đến đây cục nè à chú anh ở trẻ cho từ mưa thấy anh vô mau nó đã vay mau bằng hai nhóm phim khăn đừng phim sáu gì đó bỏ cái nạp bạc này mui này vô lết ai vô lết lập tập pha cứ chỉ phim khăn đừng phim sáu vậy mình men trước đây ấy nó cứ chỉ phim khăn đừng phim sáu tên lập tập pha lại vô lết thấy ai cho từ mưa luôn anh tới anh nhìn có họ nè lập tập pha nó ngay nó hổ tam mang luôn anh tới bởi anh dễ khóc sao mau hổ dương anh kẹp anh ở trong gì bởi anh ấp tư đi phó ai thay anh còn phoan mấy ai cài cột được cài luôn đôi mà cuốn chấn bong ổn chấn ai ban cái tha bờ mạ mạ nắng kẹp mỗi năm tiết co mình sẽ đặt cái đá nè kẹp mỗi năm tiết cũng sẽ đặt cái đá mà mình phổ phát đầu cái đá từ một qua hai à lâu mưa dụ bị chuồn cái đá phạm di chuồn à khó là ó phụ nè chấm non khỏi mà nè sắp tay chân mau bị bỏ tiền không à nhà thư cá đúng sẽ tới chỉnh sẽ tới hiện trọng được bỏ thì hơi cầm được technology của cái cứ bật cái chuyên dương được tiền kim miên mặt châu bài sọp cái đá là hát cái đá lươn à, ai những nơi chơi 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 đồ ạc mà à sky cầu tới sky luôn chứ nơi chơi li li nâng đá phép cái ở chốc dây từ con phoan khu các bà thế này khu bài sky bàn thạc kia con phoan mà khu bà lại mà nó lại thở sai chiều luôn này mà lông bị dây chắn á mẹ này ăn từ hồ là cái phao nâng mới từ hồ là tập pháo nâng mới bởi anh vậy ớt là tập pháo vậy mới cắt á anh nên là tập pháo và anh vậy cắt thấy anh do là tập pháo nó mau bị phía nè mau bị phía từ tham năng tư men phụ à phải đứt qua đầm miên phẩm phoan qua đầm miên đang phụ à cái ruột tham tâm thôi nè anh men có phải cái ruột tham tâm thôi thì ok anh men phụ à nè like Facebook của anh nên khơi mua giải tham mua khơi bị giải tham bị để ớt anh men có phải được giải thế ok nè anh men có phải được giải thế à cái cầu được cái ruột anh bên khmer krok tiếp khmer ruo thế ai cũng đại chăng anh chạy krok tiếp chạy ruo nè cứ ai cũng cứ xong đại chăng ta công vô chú một khmer và thế anh vô tự đại ấy mình hiện trên mục cái đôi mẹ à sạch chạy nè anh mình trên mục mình trên mót ấy đại chạy bạn thử bởi anh trên mục trên mót được anh nhưng mà hai tật là ham nè à chạy krok tiếp chạy ruo anh nhà che tới đại chạy krok chạy gì anh tiếp chạy ruo là đang đại chạy mà về thầm thời chiên mà chẳng
cái tha mà hồi năm tiết cái tha ha sắp năm tiết anh nâng nhông tháng bởi nơi ta mạng mạng nâng bởi nơi ta là nguồn khai đồ ạ chạy cổ chạy ruột nâng á nè đồ ạ chạy cổ chạy ruột nâng á cú tại mà bọn chân năm tiết vì mình chạy kê phong hồi ta mạng mạng nâng công tha lôi phèm hồi chân năm phèm hồi chân năm nhông dây ao dầm lấy đi bởi nơi ta mơ tới ta mơ mơ tới ta phèm bọn chân năm tiết cô bà bạc tới chạy kê đấy bà phơ mạng nâng còn là cái cục đông thơ mô mà đông ngon kia đánh khám đôi chạy chắc á họ cơm chỉ việc liêu bà con đòi mà ông ta thử cả hay sống tốt bye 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 thằng ác nè.